Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya kĩwĩoo kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalivũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkwĩtha tũikũsomea kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Maendeleo Chap Chap ndĩvetanga masembanĩ ma ũ-MCA wa Mũmbũnĩ North, easya ũu Alfred Mutua. Ene nthĩ Matũngũlũ kũendeea kwĩvathana na kũtolonga maendeeo masonge na mbee. David Maraga easya silikalĩ ndĩkũatĩĩa mĩao Akenya mavetange Mũsumbĩ Ruto 2027. Na silikalĩ nene nĩyendee kũkwatĩanĩa na kaunti kũkitana na ũwau wa mũng'ethya. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, kalivũ na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nũkwĩtĩkĩlana na ũla waĩ mũsili mũnene wa makoani David Maraga kana silikalĩ ya Mũsumbĩ ndĩ Ruto ĩyaatĩĩa katiba? We nũkwĩtĩkĩlana na ũla waĩ mũsili wa makoani mũnene David Maraga kana silikalĩ ya Mũsumbĩ Ruto ĩyaatĩĩa katiba? Tũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV. Twambĩĩe maũvoo maitũ. Atongoi ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap nĩmaweta kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kũsukumwa nĩ kyama kĩngĩ kũveta mũteti woo wa kĩvĩla kya MCA Mũmbũnĩ North. Atongoi aa matongoew'e nĩ minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi, Doctor Alfred Nganga Mutua, nĩmaelesya kana savalĩ yoo ya kũmantha kĩvĩla kĩĩ ndĩtilĩĩlwa katĩ, mayĩsa kwĩtĩkĩla ndeto sya kana mayĩkĩsya ndeto sya mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka kwa kĩla mamwenda aeke kũsukumĩĩa ene nthĩ ma Masakũ mũteti ũngĩ. Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩla makũlyo maendee kũkĩlw'a ĩũlũ wa mũũngamo wa kyama kya Maendeleo Chap Chap na UDA ala meũthũkũma ungu wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Dan. Atongoi aa ungu wa mwavuli wa Maendeleo Chap Chap evo mũmbunge kĩlio mbunge kya Masakũ na minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Doctor Alfred Mutua nĩmaelesya kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kwĩveta kĩng'ang'anĩonĩ kĩĩ kya kĩvĩla kya MCA Mũmbũnĩ maivũĩa ĩtheka nzeke sya kana makesa kumĩa. Kwĩna andũ mekwasya kana kĩike kĩvĩla na avika vau mwĩso ĩ, atĩ tiinengane. Tũnenge Mũtuo eekĩĩtwe pressure vaa, alike NASA, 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 nalea NASA nĩ mbanga ngona nĩ nyoka, na kyama kyakwa nĩ nyoka, na nasinda, ati nĩnengane kyaũ? Hakuna. Harrison Wambua Mũtuku evo nginya mbele. Mmehakikishiwa na watu wote, mmehakikishiwa na party leader, mmehakikishiwa na mbunge wa Kibwezi, na mimi kama mbunge wa Machakos, tunasema Harrison Mutuku Wambua ataenda mpaka debe. Hakuna kutokea hapa katikati. Hawa wanaleta porojo wakisema ati tutatokea katikati. Hakuna kitu kama hiyo. Tunaenda mpaka mwisho. Ũndũ w'o vo nĩvaumbũka kana nĩvatonyeka vakethĩwa vena ivathũkan'yo katĩ wa kyama kĩĩ kya Maendeleo Chap Chap na kĩla kya UDA, vala yu mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse wamũkũlya mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka evetane na kĩvĩla kĩĩ kya Mũmbũnĩ, na weta kana mo ta kyama kya Maendeleo Chap Chap na kĩla kya UDA methũkũma ungu wa mwavuli wa Kenya Kwanza, na vayaĩlĩte kwĩthĩwa ivathũkan'yo na kĩvũthya katĩ wa amemba ma mbunge. Kũthũkũma na Mũsumbĩ William Ruto katika muungano wa Kenya Kwanza. Lakini ũũ nĩ nyũmba ya iveti mbingĩ. Kĩla mũndũ aumaala alikaa kwa inya. Na ĩyo nyũmba yitũ nĩ ya Maendeleo Chap Chap. Ĩndĩ mũkwenda mũlimbo wa constituency ĩngĩ, mwĩna mũlimbo wenyu wa kwata vala kwenyu. Tũnĩ kĩvũthya kana ti kĩvũthya? Ayumbe ala meũka vaa Mũmbũnĩ no e mũyumbe akoka kũthya mheshimiwa wenyu. Ũsu na mũndũ wake, vale wa kwanza. Nũndũ kale, athũkũmĩa Mũsumbĩ William Ruto. We naku wĩ mũyumbe wa constituency ĩngĩ. Nũndũ mbesa syaku sya constituency ĩngĩ wĩsa kũete vaa Mũmbũnĩ no. Kana ti w'o? Alo? Na ũka, ũka, ũka na waya syaku sikwatwe nĩ nganga na syĩna mbuka. Ũka kwambĩa kũsomea andũ ma Mũmbũnĩ. Andũ ma Mũmbũnĩ meke ata? Ũu w'onthe ũũka ĩvindanĩ yĩla atongoi me kĩvathũkany'o maendee na ũkũlya ene nthĩ masakũe mũtongoi ũla waĩlĩte. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Kĩsoonĩ, Mũmbũnĩ, kaũntinĩ ya Masakũ. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mũteti Anastasia Mwendo kwĩkĩa mũtandaonĩ wake wa Facebook kana nĩwe mwambĩlĩĩlya wa mũlati wa kwĩkĩwa sitima ndũanĩ wa Rural Electrification wa Kaliambeũ, mũyumbe wa Yatta Robert Ngũi Basil nĩwakũlya ekali ma kĩsio kĩĩ mesũvĩane na ũvũngũ wa kĩũteti. Basil easya kana nĩwe mwene weetisye mũlati ũũ mbungenĩ aikũlya ene nthĩ maeke kũkengwa Anastasia ayenda kũthingĩlĩĩla kana aendeea kũthingĩlĩĩla nĩwe mwambĩlĩĩlya wa mũlati ũũ. Ben Mũsaũ. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mũteti wa kyama kya UDA kuma Yatta Anastasia Mwendo kũandĩka nthĩnĩ wa mũtandao wake wa Facebook ta we ũetete mũlati wa sitima kĩsionĩ kya Kaliambeũ. Vala tũendete. Mũmbunge wa vaa Yatta Robert Ngũi Basil aineena na kĩsese kĩĩ kwa nzĩa ya simũ nĩwaweta maendeeo onthe ma silikalĩ ya katĩ me Yatta ta make ala wĩthĩĩtwe aisukumĩĩa mbungenĩ. Nĩnonete mala kwa mala naete syĩndũ ta mũmbunge mũsakũe wa andũ ma Yatta. Ĩla naĩ nasamba kwa komitii, kana kwĩsĩla mbunge, kana kwĩsĩla maovisi ma serikali ala ndũmĩtwe na andũ ma Yatta na mũmbunge woo, naete syĩndũ project syoka ground. Ve andũ meũkuthũka mĩtandaonĩ, mũndũ akasya, "Nĩnzukumie, nĩnĩkie." Mũndũ ũũ ti mũsakũe, vai kĩndũ mũnenge. Basil nĩwamenda ene nthĩ maikese ũkengwa nthĩnĩ wa mĩlati ĩno, na vala wamenda mamũnenge ĩvinda athũkũme o tondũ wamaathie. Ũla ngũtavya andũ ma Yatta, mũmbunge wa Yatta no ũmwe, na nĩmwĩsĩ nĩ mũmbunge wenyu Basil ũla wĩ vata nenyu. Andũ aa angĩ mate na ũndũ wa kwĩka meũthaanũkĩa syĩndũ. Tafadhali ĩsũvĩanai mũikese ũkonĩwa. Matukũ aa twĩ na con men na con women. Ala mavikaa vandũ ona angĩ makambĩĩa asya, "Manewe mbesa, sijui matetheesye andũ kũmeka kĩĩ na kĩya." Ĩndĩ ngwendeea na ũmũthũkũma. Na wĩnyivyo, o mwĩsĩ ndiumanaa na mũndũ, ndisũngĩlanaa na mũndũ, na vai mũndũ mbũthasya. Ũtwonany'a metho na atongoi ala angĩ. Nake Anastasia Mwendo nĩwathingĩlĩĩla mũlati ũyũ ta we ũetete, aimũtũla mũtĩ mũmbunge Basil kwa kĩla ũkũweta ta kũtianĩsya kĩsio kĩĩ kĩ maendeeo. Ve wakati naendie noona Mheshimiwa Kawaya, na twaakĩa street lights Kĩthimanĩ, Matuu na Katangi. Na at some point, mũmbunge ũla wĩvo nĩwongamisye exercise ĩno. Aandĩka valũa asya ndaakonsultiwa ndithi kũorganize sitima ũsu ũke. After that, nĩnapromisĩe andũ ma kuma Ikombe ward, namea, Katangi tũneekĩe street lights soko. Matuu tweekĩa street light katika soko. Kĩthimanĩ tweekĩa street lights katika soko. Lakini Ikombe vala numĩte, naasya sitima twamba kũũlĩkya katika villages. The deputy president, ĩla nĩnookĩte nake nĩnamũhostia Katangi ward, nĩwasyokeleile the same. Aasya kana nĩnĩsukumĩte 500 homesteads na nũkũ make sure exercise ĩno nĩyambĩĩsya. O ĩngĩ, Ann nĩwaweta vai wangangany'a ũendee ĩsesonĩ yĩĩ, na kĩla mũndũ ena ĩvuso ya kũete maendeeo kĩsionĩ kĩĩ, ĩndĩ ti atongoi ala asakũe oka, aiweta ta we ũkũthũkũma na silikalĩ ĩla yĩ vo na nĩyo yĩ na maendeeo. Na ala mekwasya ndi mũsakũe, nĩenda ũmũlilikany'a kana nyie neetisye kĩvĩla na kyama kya UDA, kĩla nĩkyo kyama tawala Kenya, na nĩvo syĩndũ syĩ. Mheshimiwa, nĩũkũlya please, eka ũtandamala. Ũmũnthĩ ndũkathi, ndũkoke wĩvithĩte State House. Ũnĩ ũsyoke ũtwonie wĩ katika Wiper. Lika vaa ve syĩndũ nĩ kana twose andũ maitũ syĩndũ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Yatta kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ene nthĩ isionĩ sya Matũngũlũ ya ĩũlũ nĩmendeka kwĩvathana na maũndũ ala matonya kũtolonga maendeeo kana ũteti ũte na matunda maseo. Nĩ wĩtano kuma kwĩ MCA wa kĩsio kĩĩ, Mathias Mũasya e mũamba na amwe ma ene nthĩ kuma Oldonyo Sabuk ala maleana vanene na maandamano ala methĩĩtwe maitwaĩwa kĩsionĩ o ũndũ ũmwe na Kyelenĩ. Kĩndũ kĩla maelesya kana kũvikĩa vau kĩyĩ na ũunĩko kwĩ ene nthĩ kwĩthĩwa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ o ũndũ ũmwe na ĩla ya katĩ nĩtwaisye mĩlati kauta kwĩ mwene nthĩ. Boniface. Mathias Mwamba aweta kana mĩatĩanĩo ĩla yĩthĩĩtwe ĩivangĩthw'a isionĩ ithi ndĩ na ũunĩko kwĩ mwene nthĩ kwĩthĩwa atongoi maendee na ũkwatya nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩmaendeeo, na ene nthĩ ve vata methĩwe na ũmĩĩsyo nĩ kana manengelelwe mĩlati ĩtonya ũmauna vate kwĩkĩa nduthĩ. Ya, kwĩ maandamano mekĩtwe on Saturday ma kwasya atĩ vai maendeeo maĩkĩke, na nĩkwatya Lelũ wa Baringo tũnaseũvisye within 12 kilometers. Baringo yonthe, nyie na Mheshimiwa Mule, na Mheshimiwa Governor asyoka oseleela va, aete matinga, ndoza na grenda. Na asyoka aete taa wa vaa kĩaonĩ. Na nĩkwatwĩte na ũtongoi ũla ĩvo, ũndũ wa ma matongolo no mandũmie, nĩw'o ngwatĩanĩe naw'o. Kĩla tũĩka nĩ kwasya, kwĩ maandamano, kwĩ maandamano matonya kwĩkĩka eni, ĩ Matũngũlũ North ne yakwa. Na nĩnĩũngamĩte. Na ndikwenda kĩndũ kĩw'a peace ya andũ ma Matũngũlũ North makwa memba na thĩna yoyote. Ũneeni ũyũ wĩendany'a namo ma ene nthĩ ala mawetaa no nginya atongoi ala me ivĩlanĩ manewe mwanya wa kũthũkũma kana kwĩanĩsya kĩla mathie mwene nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve, kwĩthĩwa yu monete ma maendeeo na ethĩwa nĩmeũlikĩlwa matonya ũvĩngĩĩsĩka. Na kĩla tĩkwasya tĩasyo, Mheshimiwa witũ Mathias Mambo e ngwatanĩo na ngavana witũ Wavinya Ndeti nĩmathũkũmĩte Matũngũlũ North. Malelũ makatema ũkoka kũu Matũngũlũ North kũilye London. Masivitalĩ makaseũvya, nginya makaka ward ila sya ũkoma ta Kĩtambasya dispensary. Kwoou kĩla tĩkwasya tĩasyo, tĩekanei na ngavana na Mheshimiwa witũ Mathias Mambo mathũkũme ene nthĩ vate kelele ũũ mwingĩ. Na kethĩwa ve mũndũ wĩthwa ena ndeto mbingĩ sya kũneena. No saa ii ekai twamba ũthũkũmwa, toi twekĩa maandamano, vaiĩ vandũ twĩsaĩka ata kũnewa maendeeo. Ekai twamba ũketha kĩla kĩvo. Kyasyoka kyoka ta kĩũma, tũiũvanda o kĩngĩ. Na ta yu saa ii nĩendee na ĩtĩsya nye nĩ mũndũ wa kũu na nĩnĩũngamĩe isio. Tũendee ĩtĩsya andũ mbeũ. Ĩla mwambĩĩa maandamano, ĩ nĩmũkwata mbeũ? MCA ũũ waendeea na ũweta kana vai kĩsio kĩũvathũlwa maũndũnĩ makonetye maendeeo nthĩnĩ wa Matũngũlũ ya ĩũlũ, na maendeeo mayĩsa kũka ĩvinda yĩmwe ateo meatĩĩa mĩtalatala kĩvathũkany'o na ene nthĩ kũvikĩwa onthe. Nĩkwĩthĩwa kĩndũ kĩendee na sili syĩndũ sya silikalĩ syĩtaw'a syonthe savalĩ ũmwe. Kĩndũ kyũka once by once, andũ ma, I mean, ma Kamũnũ nĩmanakwatie lelũ, na next week but one, stima nĩũkĩte. Mheshimiwa Mule nĩwanenganie transformer, four transformers Kayata, na asyoka anengana Baringo transformer ingĩ ilĩ. Na lelũ bado wa national no ũendee. So kĩla kwasya, atongoi ala me ivĩlanĩ oyu nĩmaendee na kũthũkũma wĩa, na tũendee kũthũkũma wĩa nginya 2027. Kwoou ala menda wima mena maandamano, menda kwandamana, twĩna mwana woo, na wĩ mwana woo wa kwenda kwata kwĩma na maandamano. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Ndonyo Sambu, kũnyania ta wa Boni Mũtesya. Ũla wĩ mũsili mũnene wa makoani David Maraga nĩwoneka aivũthĩĩsya vanene ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, ũla waweta ta wĩthĩĩtwe ũivĩtũkĩthya maũndũ ma kũvinyĩĩa mwene nthĩ na kũlea kũatĩĩa katiba. Maraga easya ũtongoi wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto wĩthĩĩtwe ũimĩtũnga nthĩ ya Kenya na ĩtina kumana na ũlũsani ũla ũkwasya wonzetye vanene maũndũ kĩvathũkany'o mevo kĩsomo na ũiiti. Aineena kaũntĩnĩ ya Mombasa, Maraga nĩwaweta kana yu ve na vata wa ene nthĩ kwĩyũmbany'a kũmwenũkya Mũsumbĩ Ruto ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Angela. Aineenea vaa kaũntĩnĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ekomanĩtye na atongoi ma kyama kya UGM kuma kaũntĩnĩ sya kĩsoanĩ, Maraga, na ũla ũkwĩthĩwa aisindanĩa kĩvĩla kya ũpresident yu nĩwamĩvũthĩĩsya vanene silikalĩ ya Kenya Kwanza, amĩweta ta ĩteethĩtwe ĩatĩĩa katiba kũvĩtũkĩthya mĩao. Nini? Kila mtu aheshimu sheria. Na unajua ni nini hiyo itafanya? Kama rais akiheshimu sheria, aseme, I mean, barabara tunafuata ni hii, unafikiri iko mtu mwingine ambaye ataenda kando? That's all we need, political will. Political will ya kuonyesha nchi sisi ni watu, civilized people who want their country to prosper. Maraga yu nĩwamakũlya amũika maikavikĩe kũsyoka na ĩtina nzikaĩonĩ sya kũkitĩa ũtongoi ũla makwenda kwĩsĩla nzĩa sya ũkũni wa kura, vala athana kũkitana na ũlũsani na ũla wĩkinyĩte vanene vaa nthĩ ya Kenya na kũtũnga maendeeo na ĩtina. Wale, ile serikali tunayo ni kama mamlaka ni ya viongozi wa Kenya, ndio wanafanya nini? Ndio wanawafanyia kazi. Sasa imekuwa like this, vice versa. We want to restore the Kenyans with the authority. Why am I saying that? Au kwa nini hiyo ni important? Vitu inafanywa hivi bila hata wananchi kuhusishwa. Those are the things we wanted to stop ili Kenya yetu endelee. We are a very rich country, let me tell you. Hii pesa ya wizi hii yote inachukuliwa hivi, ikirudishwa iwekwe education, iwekwe health, tutaendelea vizuri. Kavindanĩ kau, yu ene nthĩ nĩmakũlw'a kũsakũa na ũĩ ndongoi ila syaĩlĩte nĩ kana myakanĩ yũkĩte mavikĩe kũmyovosya nthĩ ya Kenya kuma kwĩ ũtongoi ũtaĩlĩte na ũtongoi wa kũmavinyĩĩa Akenya. Na tukipata rais ambaye anatupatia nafasi ya kuishi vile inahitajika kwa kikatiba, the country will go very well. Freedom of expression and the Constitution of Kenya, kama tunaweza kupata rais ambaye atatuheshimu sisi, atuache tu tufanye vile tunataka, vile katiba imeandika, ipatie vijana kazi kabla vile katiba inasema kwa kipengele cha 55, atupatie healthcare kwa vile katiba inasema kwa kipengele cha 43, atupatie nafasi ya kujidumu kama wananchi. We want nothing else from the presidency apart from just asking them to respect the constitution. Ukweli, urongo? Rais Ruto, na namtaja kwa majina yake, William Samoei Ruto, tukifanya makosa, tusipotia bidii na akarudi kuwa rais wetu 2027, nchi yetu ya Kenya tunavyoijua tusahau kabisa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũyi mũnene wa kĩnandũ kyamanĩ kya kũtetea mavata ma alimũ kya KNUT, James Mũuo Ndiku, nĩwaweta kana ndambũka ya alimũ State House syumwa ilĩ mbĩtu, aĩ kana nĩwametetea aiweta Mũsumbĩ Ruto oyu nĩwe mũnene woo ũla wĩ kĩvĩlanĩ, na ĩnaĩ lasima mathi State House kũneenany'a nake nĩ kana mathĩna mũkũlĩ ma alimũ mamanthĩwe ũsũngĩo, na kũla mũsumbĩ wĩkĩte nesa maimũtũngĩa mũvea. Ndiku ĩngĩ nĩwalũlũmĩĩlye alimũ ma JSS nĩmaĩlĩte kwĩanĩĩwa nĩ kwĩkala ungu wa ũtongoi wa alimũ anene ma primary na maimanenga ndaĩa, vala walũlũmĩĩlye kĩsomo kya JSS kĩmĩtwe ungu wa walany'o ũũ kĩmĩao na mũvũavũanĩo ũla ũendeeie kũetwe nĩ alimũ ma JSS mayenda kwĩyũngamĩa ũi na ũtethyo o na ũmwe. Benjamin. KNUT kwĩsĩla kwa mũyi ũũ wa mũnene wa kĩnandũ nĩyalũmĩlĩlye ĩkomano yoo na President William Ruto syumwa ilĩ mbĩtu kũya State House vaa mũsyĩ Nairobi. Yaĩ ya vata mũno nĩkwĩthĩwa nowe wĩ na ũvungũo wa ũsũngĩo wa mathĩna onthe ala meũvĩtĩla, vala waweta kĩĩ kyaĩ kĩkalo kya ũunĩko mũnene kwa alimũ onthe. Mũsumbĩ nĩ symbol ya silikalĩ wa nthĩ. Ĩvinda yĩla atongoi ma alimũ manaendie, manaetiwe State House. Manaetiwe State House na makwata mwanya wa kũthi kũtavya mũsumbĩ kana alimũ me na mathĩna aa, na nĩmũneewie twaweta. Twaasya atĩĩ, CBA ĩla tũnasainie nĩ tũvesa tũnini na tũnaspreadiwe ĩvinda yĩasa, tũkompresiwe, manengwa methe ĩ, meoma yĩũnengwe yĩmwe kana elĩ. Na ũndũ already nĩtĩnanengetwe yĩmwe, taĩtye atĩĩ, oneketha yĩ yĩmwe tũiwa mũyo. Kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩ tũnatavisye mũsumbĩ, tũnatavisye mũsumbĩ, tamwĩa mbesa sya kĩsomo sya ũtethya syana nthĩ nĩsyũke na iyũka ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Ĩĩ. Na vai mũndũ ũngĩ tũnaĩtonya ũtavya. Ndiku nĩwatete ũtanu wa alimũ kĩkalonĩ kĩĩ ona kũvikĩĩa amwe kwina wathi wa two term. Ũteti oyu mũte ũtata kũmwĩnũkya President Ruto mũsyĩ ũnyuvanĩnĩ mũnene ũkĩte, aiweta alimũ mainaa silikalĩ na ũtongoi ũla wĩ kĩvĩlanĩ kwa oyu. Mũndũ asũngaa ĩla wĩ stage, ndwathanaa ũndũ wĩsũnga ĩla wĩlika stage. Nũndũ wĩ stage tũnamwĩie sũnga. Ĩĩ, nĩ kana twone ũndũ ũsũnga, tĩisye kana nĩtĩsa ũthi naku kĩvĩndĩ kĩngĩ. Ĩĩ, kwoou, andũ ala me na ngewa sya ũvoo wa kĩvĩndĩ kĩngĩ, ithyĩ tĩeaa ngewa ya kĩvĩndĩ kĩngĩ. Na nĩngĩ mũndũ ũkũlya ĩkĩe ngũa ta ndwĩndĩ ũmwĩa wĩkĩe naĩ, ũmwĩa wĩkĩe nesa, twende savalĩ. Ĩngĩ nĩwalũmĩlĩĩlya mũvĩtũkano ũla wĩthĩĩtwe vo oyu kũkony'a kĩo kya alimũ ma JSS ala meenda ũsukuma silikalĩ manengwe ũthei kwĩyũngamĩa. Eiweta ũi na mũsingi o na ũmwe, nĩkwĩthĩwa kĩsomo kya JSS kĩ mĩao kĩ ungu wa sukulu sya mũsingi, na alimũ anene masukulunĩ aa ma primary nomo mekũendeea kwĩthĩwa anene moo. Alimũ aa maũngamĩe masukulu aa nomo manaũngamĩte ĩla kĩsomo kĩu kĩneetawa 844, kũlingana na ũndũ maũndũ ma kĩsomo matilyĩ, na ũndũ mavata ma kĩsomo yu matilyĩ, na ũndũ budget ya kĩsomo ĩtilyĩ Kenya, na ũandĩkani wa alimũ. na public participation ĩla yeekiwe, petha ve vinya mũno kũsyoka. Mũvangĩlĩo ũilyĩ ũu kũsyoke ve sukulu yĩ yoka yĩtawa junior. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya twĩthi ũthyũmũonĩ, nenda kũlilikany'a ĩkũlyo yitũ kana we nũkwĩtĩkĩlana na ũneeni wa ũla waĩ mũsili mũnene wa makoani David Maraga kana silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto ndĩatĩĩaa katiba. Kwĩsĩla 23915 wasĩtye Mũsumbĩ ndekwatĩĩa katiba, eteele 2027 enũke. Nĩ Mike nĩ vaa Kitengela, endeea na kũneena naitũ twĩthi ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa kenda, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi aseme na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya. Ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũĩmi kauntinĩ ya Kitui, Jonathan Chambi, nĩwakũlya silikalĩ nene kũkwatĩanĩa na silikalĩ sya kaunti kũmanyĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa ũwau wa mũng'ethya ũla ũaa andũ vakuvĩ 6,000 kĩla mwaka. Chambi asya kana ngwatanĩo nĩkwendeka nĩ kenda kũsũvĩa ene nthĩ kumana na mũisyo ũũ, vala ũkwasya mbee wa andũ 50 nĩ maumawa nĩ ngitĩ Kitui kĩla mwaka, nayu silikalĩ nĩkwambĩĩsya nzanzo ya ngitĩ ĩte ndĩvi kũkitana na ũwau ũũ. Onesmus. Avisa mũnene mũvĩanĩ wa indo na ũĩthya wa nzũkĩ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Jonathan Chambi, nĩwenda silikalĩ nene kũkwatĩanĩa na ila sya kaunti nthĩnĩ wa kambeini sya kũkitana na ũwau wa kĩsala katĩ wa ngitĩ, ũla wetwa ta mũisyo mũnene vala andũ 6,000 methĩĩtwe maitiwa nĩ thayũ va nthĩ ya Kenya. Kumana na ũwau ũsu, vala nayo kaunti ya Kitui andũ mbee wa 50 methĩĩtwe mayũmwa nĩ ngitĩ kĩla mwaka, vala weta kana ngwatanĩo ya silikalĩ ii syelĩ ikatetheesya kũkitana na ũwau ũũ. Andũ ala makusaa nĩ kĩsala kya ngitĩ Kenya nĩ 6,000. Na appeal yakwa kwa serikali ĩla nene nĩ kana ethĩwa andũ 6,000 kĩla mwaka nĩmokw'a nĩ kũlika, nĩ kũumwa nĩ ngitĩ, na andũ 3,500 nĩmo mooiwe nĩ road accident, na ũkĩsa kwĩthĩa serikali nene nĩĩfundĩte KNTSA, nĩmanengete mbesa sya kũtavya andũ maikana sya kũsensitize andũ mesũvĩane na mbanga sya lelũnĩ. Lakini kĩsala kya ngitĩ nĩkyũaie andũ 6,000. Vala ve no put more emphasis nĩ va? Chambi weta kana kĩla mwaka andũ mbee wa 50 kuma Kitui nĩmethĩĩtwe mayũmwa nĩ ngitĩ, vala syana thanthatũ inaũmwe nĩ ngitĩ kũya Mwingĩ na Kitui kya katĩ ng'ombe inavikie na kũlika nĩ ngitĩ ya kĩsala, vala weta kana matambya ma mĩtũkĩ nĩmaĩle kwoswa kũsiĩĩa ene nthĩ na amanyĩw'a ala methĩĩtwe mailĩka mũno nĩ ngitĩ kauntinĩ ya Kitui. Mwei wa kenda wĩ w'oka ve syana thanthatũ inalĩkile nĩ ngitĩ ya kĩsala Mwingĩ town. Twasisya mwei ũũ wa kenda, ve mũĩmi vaa kwa Ngĩndũ, ng'ombe yake ĩnakwatiwe nĩ kĩsala kya ngitĩ, kĩsala kyu, rabies. Ũwau ũũ wa kĩsala kya ngitĩ, kĩndũ kya mbee, nũsiĩawa kũvĩtĩla kũsanza kyaũ? Ngitĩ. Kya kelĩ, mũndũ ũmwe watwawa sivitalĩ immediately, no ũitwe ũkeka ata? Wavoa. Kĩla kĩthũku nĩ wona wamina kwĩyumaalũkya, we mũndũ ũsu ndethaa ndavoa. Na tũũmanya kana, in fact, ũkĩsa kumaalũka wĩthĩawa ũkuĩte kuma ũkuaa matukũ 100 ũkĩsa kumaalũka. Nĩw'o wambĩĩa kwona nĩ kyaũ? fines. Kyambĩĩwe ĩtote na nzanzo ĩsu, kĩsomo kya ndũa nĩ kya vata kũkitana na mavithũkĩa ma ngitĩ na ũwau wa kĩsala kauntinĩ ya Kitui, vala ũkũweta kana ene nthĩ aingĩ mai na ũmanyi wa kũeana ĩũlũ wa mũisyo wa ngitĩ, vala waweta kana nĩmaĩle kũmantha ũiiti wa mĩtũkĩ ĩla mũndũ wavikĩa na kũũmwa nĩ ngitĩ, kũsiĩĩa mĩisyo ĩla ĩtonya kumana na kũũmwa nĩ ngitĩ ta ikw'ũ. Waĩle kwĩka ata waũmwa nĩ ngitĩ? Kĩndũ kya mbee wamanya mũndũ ũla wĩ vakuvĩ nake kana kana kaku nĩkaũmwa nĩ ngitĩ kakũtavya, osa kĩw'ũ kĩkwĩtĩka, ũthambye na ũthambye vu vaũmwa nĩ ngitĩ for 15 minutes na savuni, kĩw'ũ kĩkwĩkĩte ata? Kĩendee kwĩtĩka, ndũkathambye kĩw'ũ kĩ kalainĩ, nũndũ wathambya kĩw'ũ kĩ kalainĩ, kĩw'ũ kĩkwĩthwa kĩ contaminated nĩ ila virus. Na nĩtwosete ĩtambya ya kũsiĩĩa ũwau ũno ũkwĩtwa rabies Kitui. Na wĩtano ũla ũngĩ ndonya kwĩta nĩ kwa andũ ala angĩ kana counties ila ingĩ, tafadhali tũsisye ũwau wa kĩsala nĩwetie thĩna mũno, na tũsisye ũla ũndũ tũtonya kwĩka ata. Twĩyũmbany'e tũsiĩe, nĩkwĩthĩwa twalea kũsiĩĩa, ĩni population ndĩendeea na kwongeleka. Population ya ngitĩ ndĩendeea na kwongeleka. Ing'ola ndĩendeea na kwongeleka. Kwa hiyo it means now the population, the casualties, kana mortality rate nĩ kwambata. Kũatĩanĩa na kĩĩ, silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩvangie kũendeesya kambeini sya mana sya kũsanza ngitĩ isionĩ sya Mwingi wodinĩ ya Kĩvũnĩ ĩla yĩ Mwingi Township, vala kĩĩ kĩkaatĩĩwa nĩ ũmbano wa ene nthĩ kũmanyĩthya ĩũlũ wa kwĩkala na syĩndũ sya mũthemba ũũ mĩsyĩnĩ kwoo. Ndĩlivota Mlingo Mũvwa, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩyambĩĩsye kĩliniki kya metho sivitalĩnĩ wa Makĩndũ, vala matakĩtalĩ ma kũthĩnza metho katĩ wa ũiiti ũngĩ wa metho ũkaendeea kĩla ĩvinda sivitalĩnĩ ũũ, nĩ kana ala mena mathĩna ma metho kũitawa mawau onthe. Kĩĩ nĩ ĩtina wa kaunti ya Makueni kũthooa na kwĩkĩa masinĩ syonthe ila ikonetye kũiita metho, iyasya ve na matakĩtalĩ meanĩte kũendeesya ũiiti ũũ sivitalĩnĩ wa Makĩndũ. Mũlei. Nĩ kavindanĩ ka kũvingũa kĩliniki kĩĩ vala mbee wa awau 40 ma metho mekiwe ũthĩnzi wa metho ala me na nzĩa ĩyo, tondũ Doris Wavitha, ũmwe wa aiiti ma metho sivitalĩnĩ ũũ wa Makĩndũ, ũkũtũelesya. Nĩtwambĩĩisye ũiiti wa metho, na ũiiti ũla tũendeesye nĩ kwĩtha nĩtũnakwatie instrument kana operating microscope, ĩla tũnanaa twĩ natyo, nĩw'o twambĩĩsya ũiiti ũsu. Nĩtũnaendie Kibwezi West, Kibwezi East, tũscreenĩte andũ ala mena nzĩi, na twamakwatya, na nĩmo twĩkie ũmũnthĩ tũũmasũvya metho. Kũu, yu kĩla ĩvinda tũkasyũlasya nzĩi vaa kyumwa kũthi kĩla kĩngĩ. Kũu, ala mekũka kliniki yitũ na tũimathima tũyĩthĩa mena nzĩi, yu no matonye ũkwata ũiiti ũsu. Kavindanĩ kau, Doctor Emmanuel Loiposha, mũũngamĩi wa sivitalĩ ũũ wa Makĩndũ, nĩwakathĩa silikalĩ ya Makueni ungu wa ũtongoi wa Ngavana Mutula Kilonzo Junior, aiweta nĩ andũ aingĩ mokaa sivitalĩnĩ ũũ wa Makĩndũ maimantha ũiiti wa metho na maketha mateũtetheka, aiweta kĩliniki kĩĩ kĩtha kĩ ũtethyo mũnene kwa ekali ma Makueni na kaunti ingĩ ila itũanĩe na sivitalĩ ũũ wa Makĩndũ. They've proven to us that even those surgeries that are done in Nairobi or in India can easily be done locally here in Makindu. And being in proximity to the highway, you know, prone to road traffic accidents, we are proud to say that we also run a trauma center, and the ophthalmology center comes hand in hand because during accidents, if you happen to injure your eye, then our specialists will cater for that comfortably. His Excellency Mutula Kilonzo Junior's approach towards strategic partners is really benefiting and yielding a lot of results to Makueni residents. Amwe ma ala matetheka na ũiiti maelesya ũndũ methĩĩtwe mainyamana kũlika ngalama kũthi kũmantha ũiiti ũsu sivitalĩnĩ sya vaasa. Maiwete ta mbee yĩthĩwa yĩ ya ũtethyo mũnene kũla maĩ. Kĩliniki nĩ nzeo kwondũ wa kũsyaĩwa kwa kĩla ĩnyuo ĩendee kĩmeko makwa, nũndũ maendee kĩw'ũ wa moo. Ethĩa nĩ ta ndawa ngavata. Twĩ na ũtethyo mwingĩ mũno nũndũ vaa twĩ aingĩ ki, twambĩĩsye kuma ĩyo, na kĩla mũndũ nĩwendete through kĩliniki, nĩtwoka kĩla kĩndũ kyonthe. Ve ĩvinda nathĩnziwe kwa Makalasinga na kũu Thokoto, anathĩnziwe ya right, no mũthĩnzĩe ya left. Kĩthuthya andũ ala makua kĩliniki kĩu kyatangaswa methĩe mayũka, nũndũ kĩ na ũtethyo mũnene. Mũtongoi TV kuma sivitalĩnĩ wa Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaũĩe kĩkw'ũ kya ovisa wa katatũ wa volisi katĩ wa ala maendee kũĩkĩĩthya mũuo kũya nthĩ ya Haiti kavindanĩ kau ayasya ĩseso yĩĩ ya kũĩkĩĩthya mũuo Haiti yĩendee nesa. Murkomen easya silikalĩ nĩĩtũmĩte timu ya andũ mũsyĩnĩ wa ovisa ũũ wa volisi na nĩĩkumya maũvoo mbeange anĩawa mwanya nĩ mũsyĩ wa mũtũtia. Lina. Ũneena na andĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Garissa ndambũkanĩ syake sya walany'o wa Jukwaa la Usalama, minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaĩkĩĩthya kana maovisa atatũ nĩmaminĩte ũtiwa nĩ thayũ kũya Haiti. Evo Benedict Kabiru, na ũla andũ ma mũsyĩ wake methĩĩtwe na kĩĩo kĩnene makwenda ũmanya mwana woo vala ũĩ. Murkomen aweta umo wa kĩkw'ũ kya Kabiru ta ũkũeleswa kwĩ andũ ma mũsyĩ wake, ũndũ ũmwe na mĩvango ya kũmũthũmũsya. Unfortunately, in that mission, we lost three of our officers. Yeah, three of our officers. One of whom is Mr. Bernard Kabiru. Mr. Kabiru lost his life in unfortunate circumstances that were actually not directly related to the shooting by those people. I think it was in the case of protecting colleagues, and the whole report is going to be made public by the IG, but the family has been informed. The National Police Service visited his family yesterday. Minista ũũ aweta mission ĩĩ ya Haiti ta yaĩlie mũno, vala ũkũweta ene nthĩ ma nthĩ ya Haiti ta matethekie kuma kwa ũsesei wa maovisa ma nthĩ ĩĩ ya Kenya, vala nthĩ ĩĩ yĩthĩĩtwe ĩkumbĩlĩtwe nĩ ũvungũlu wa mũuo kwa ilungu yasa. Nthĩ ya Kenya ĩkwĩyosea nguma sya kũtumany'a mũuo nthĩ yonthe. Mission to Haiti has been very, very successful. Very successful, and we truly appreciate the work that is being done by our officers. Many critics thought that by the time we sent our officers, and it was written even in social media, some newspapers and media houses broadcasted that this was a wrong mission, that Kenyans will be coming back in large numbers, in body bags. But see what has happened. A successful mission that has been done by our officers. They have secured critical installations in Haiti. The Haitians now are going about, for the first time, the Haitian children did their exams, successful national exams. They were able to secure the airport, which is now functioning. They have secured the communication mast in Haiti that is also functioning. They have secured also the issue of the police headquarters and the administrative unit. All the government square is now operational, and that the gangs, the leaders of the gangs, who are very terrible, are now in hiding, thanks to the work that has been done by our security forces. And it was a whole government decision, and with great, all the support from our Security Council, security architect, that this was the right thing to do. Ngũripota vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Lina nĩmatwete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩnĩtawa Stephen Mwema, ũngĩ nĩ Sharon Ndinda kũetea maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twamina, twĩthane ĩngĩ kwandanĩ kwa Mwĩai.